Christ, iti baro nga tulag, ti iglesia nga binangon na Apo Kristo. Beten ti panakilasin nyo, iti panangaramat na iti may nga kopa, ken ti tubog ti ubas, ken iti may nga tinapay nga awan iti labadora na, iti na panagkomunyon. Kita dito nga programa, ay tinapsat ipapaimi kada kayo, beten metlang iti timon dito nga programa, ni Kabsat tayo Dario Estabilio, ken ni Kabsat Edgar Corpus, kita iti dito kugundawi kakabsat, tinumuti biyang, siyak palang ti mangisandi, kadakwada iti nakabsat. Kita agyamayaman tayo, iti dito nga istasyon, iti DZRL, RPN Batak, iti paningamatmaton ni Mr. Sanjan, ken ni Engineer Mark B. Tulyao, ang iso itata iti control, iti dito nga programa, ay iti nakakabsat. Kita, I would like to take this opportunity to say thank you very much for those sharers. Digiti kada kayo amin kakabsat nga jak mainaganan, nga da kayo nga nagigit nga mangi post, ken kastamit mangi share, iti Facebook Live tinumuti biyang, agyaman kami kada kayo, tabeten metlang iti panangaramat, kaya iti nga programa kakabsat, kaya maidanong kada kayo. Iti umiso apagiso nga surusuro, ken sasao ni Apo Kristo. Kita kagkablawak nga iti tunggal may sa kadagagabsat sa dino man lugar, iti ayan iti deti nga gundaway, wherever part of this world, nanyaman ti oras deti gundaway, kablawak ti tunggal may sa kada kayo, ay tinagagabsat. Alawin, ay ti gundaway ay tinabsat inakman na mangipa ay ti may nga adal, ngiti deti nga gundaway. Kita mukin patsik, nga deto'y ikaliplepas kakabsat nga didigreng mapikada kayo, iti bagyo. Kit dakil iti naperdi ay tinabsat, beten metlang iti magungkuna nga danom ay tinagkakabsat. Iso nga iti paulo iti adal tayo iti gundaway, kahit ko mga pauluan iti danom. Ape nga mga danom ay tinabsat. Niriparen tayo iti danom, iti interemente, iti intero nga lubong, kita about 71% of the Earth's surface is covered with water. Same true kakabsat, iti may nga tao, a human body is made up of about 60% water. So, dating at banag kakabsat, maripar tayo nga ti danom, at adu kakabsat, ngimiti daga, ken kastametin, iti partes iti bagi tayo kakabsat, at adu pay iti danom. Iso nga, iti danom ay tinapsat inaramid ti Diyos. Amay sa kadigiti kang runaan, akasapulan, iti panagbiag iti tao. Ngayon, dahil ti nga danom, at tinapsat, kasko na kitay, ken kastamitin, nga ti danom, inaramid ti Diyos, iti ado nga pakaramatan na. Dahil ti nga danom, naramat pa'y daytoy iti panamaglasin, iti Diyos, kadigiti tao, manipod kinamanagbasol, ken kastamitin iti kinalintig. Mabaling ako na tayo kakabsat kasano. Iso dahil tatata iti adalen tayo kakabsat. No apay nga kunak, nga naaramat daytoy, nga naman naglasin iti Diyos, kadigiti tao, manipod iti kinamanagbasol, ken kastamitin iti kinalintig. Iti panangisalakan ti Diyos, kadigiti tao, iti babaen iti danom, ket kasping, iti panangisalakan namit kada tayo, kadaytoy nga gundaway, ay tinagabsat. Iso nga, iti Biblia ay tinagagabsat at iti talo nga panawin. Iti panawin digiti amma, digiti mamatto, ken kastamitin, iti parabor, wenno ni Apo Kristo. Kada iti agdama nga panawin kakabsat, iti baro nga tulag. Iso nga, una ento yung kakabsat no kasano, nga tayo ko nakitay, naaramat ti danom. Nga na maglasin ti Diyos, ti tao manipod iti, kinamanagbasol, ken kastamitin ti kinalintig. Iti panawin digiti amma. Iti panawin ni Noe, kita amo ken patse kakabsat nga daytoy imunon nga adal tayo may panggip ken ni Noe. What are the things that we learn from Noe? Kita iti panawin ni Noe kakabsat iti dana lubong. Iti dana lubong daytoy ket managbasol iso nga napagsennaay iti Dios. Nga mabasa daytoy kakabsat iti Genesis iti chapter 6 iti verses 5 to 6. Ket nakita ni Hiuba nga ti kinadakes ti tao dakkel iti daga. Ket amin nga rapap digiti panunot ti puso na dakes laagang kanayon. Ket napaladingit ni Hiuba iti panangaramid na iti tao iti daga. Ket napasen na iti puso na. Isu nga, dahil nga ba nagkakasat nakita iti Diyos? No kasano iti kinadakkel ti basol digiti tao iti detang gugundaway. Isu nga nagdesisyon ti Diyos. Ket kunana pukawin na ti tao. Animal, agkarkarayam, ken tumatayab, apinarswana, amabasa iti Genesis, iti chapter 6, iti verse 7.
ket kinunana ni Hiuba pukhawek to iti lang ati daga ti tao a pinarswa. Tao man ken animal, ken digiti agkarkarayam, ken digiti tumatayab, ken kadigiti langit, tanaladingit anak anangaramid kadakwada. Isu nga ditoy nga makita kakabsat, iti Diyos iti kinaman nagbasol digiti tao ken kastamen kadigiti so amin na pinarswana, ket dita nga napasen na ay. Dita nga naglading iti di Diyos ay tinabsat ngem kitaen nyo. Adda iti maysa nga nakita na ay tinabsat nga maysa nga ama ngayso nga ninuwi. Kitimbati na ninuwi nga mabasa iti Genesis iti chapter 6 iti verse 8 ngem ninuwi na saragan na ti parabor kadigiti mata ni Hiuba. Isu nga dito yung agundaway ay tinagagabsat amaripar tayo nga adda iti maysa nga tao nga nakita iti Diyos nga daytoy ket haang managbaso kakabsat. Isu nga ti kunana kininuwi iti Genesis iti chapter 6 iti verse 14 agaramid ka iti maysa daong akayo ti sedro, agaramid kanto kadigiti silsil iti daong ket betunam to iti uneg ken tiruar iti galagala. Ket ditoy kakabsat nangaramid ninuwi anang kadi iti kaimutidikan dahiti nga daong iti baro nga tulag ay tinabsat. Dahiti kakabsat may santo manen nga adal tayo no anya dahiti nga daong kayat na nga sawen iti da na tulag iti baro nga tulag dahiti nga daong kakabsat. Riparenyo dahiti nga daong ket simurek impastrek ninuwe iti daong agraman digiti imbili ni Hiuba masapul ng iserrek na kalpasan na datoy pagtudwen ng kakabsat nga mabasa iti Genesis iti chapter 7 iti verses 1 to 4. Ket ni Hiuba kinunana ken Noe, sumrek ka ken amin nakabalay mo iti daong. Tanakita ka nalinteg iti sangwanak ito'y akapututan. Iti amin nga animal anadalos, mangalakan to iti sinagpipito. Ti kalakyan ken ti kabaian na. Ket kadigiti animal asaan anadalos, dua ti kalakyan ken ti kabayan na. Kastamet kadigiti tumatayab, kadigiti langit, sinagpipito, kawitan ken upa. Tapno mabati da si bibiyag ngagputot iti rabot ti amin na daga. Tapaman ang mapalabes ti pitong aldaw, siya pagtudwek to iti rabot ti daga. Kadigiti upatapulong aldaw ken upatapulo rabi, ket ti amin anabiyag nga naramid ko pukawek to iti langa iti daga. So amin nga nabiyag iti daga natayda gapu iti danom. O kita nyo kagabsat. Kasako na kitay ti danom inaramid ti Dios akas maysa kang runaan nakasapulan ti panagbit ti tao. Ngem naramat met datoy nga mamaglasin ti Dios kadagiti managbasol ken kinalinteg. Iti kasano umuna kagabsat kita nyo naglayos ket amin nga nabiyag nga iti ruar iti daong ay tanagkakabsat natayda gapo iti danom. Amin digiti adan angis ti biag kadigiti agungda. Iti amin nga adda iti daga anamaga natayda ket napukaw ti amin na si bibiyag nga adda idi iti rabaw ti daga. Tao man ken an animal ken digiti agoy uyas ken digiti tumatayab iti tangatang ket napukaw da amin iti daga. Ket nabati laing ni Noe ken digiti adda na ikuyog ken kuana iti daong nga mabasa iti Genesis iti chapter 7 iti verses 22 to 23. Iti takakabsat iti panakiisalakan da Noe iti panakaaramat iti danom kaasping iti bautisar a pinangisalakan ti Dios kada tayo ita. Kasko nakita iti kakabsat na aramat ti danom a mamaglasin ti Dios. Iti kinamanagbasol ken iti kinalintig. Isu nga ditoy ay tinagkakabsat. Sigon ti surat ti Biblia ay tinabsat manipod iti 1 Peter iti chapter 3 iti verses 20 to 21. Digidjay nga nasukir da iti una ng aldaw idagur uray at itidog nga anos ti Dios kadigidi aldaw ni Noe idi may sagsaga na pa iti daong iso ni salakhanan digiti basit gapo iti danom kayat nga sawen 8 a kararwa iso na paypayso a kaasping ti pamatisar ang mangisalakan ita kadatayumit asaan nga ikatin kadatayo iti rugit iti lasag no dikas iti ladawat ti maysa nasayat anakem iti Dios gapo iti panagungar ni Hesu Kristo. Isu nga kadatayo nga agbibiag kadigiti nga gundaway ay tinagagabsat. May salakan tayo mi manipod iti basol baitin iti danom. Iti kaaspi nga kunamit lang ni Apostol Pedro
nga mangisalakan kada tayo ba iten iti paumautisaan. No danuwe ay tinabsat nga adda idi iti unag iti daong naisalakan da gapo kada di daong ken kastamet tin isalakan da kada di nga layos wenno danom. Isu nga kada tayo kada kiti nga gundaway kakabsat. Ipagpakita kinisuri ti Biblia datayo may salakan tayo ba eten iti danom ba eten iti paumautisaan. Dayta ay tinabsat iti makita nga pakausaran iti danom iti panawin digiti amma. Iti panawin iti kiti mamat kakabsat wenno iti kuna tayo nga panawin iti may nga nasyon nga ti Israel. Ti Israel ay tinabsat kasi di adal tayo. Idi naminsan nga Domingo kakabsat, tahang nga nga siya idi Domingo. Idi may panggip ay tinabsat, di jaya kari iti Diyos. Nga ditoy nga na amiris tayo, ditoy nga kinita tayo nasayat kahit nasawin iti Exodus, iti chapter 6, iti verses 6 to 8 ay tinakakabsat. Ket ditoy nga maadal tayo, digiti kari iti Diyos. Ti Israel ay tinabsat ket na adipen ni Ehipto, alistudang immado, ang nagdanagan idi ni Faraon. Mabasa iti Exodus, iti chapter 1, iti verses 7 to 16. Ket di kita nagti Israel maduda, ket madwadda iti kastaunay, ket nabunga da, ket nagbalinda ang naglablabes iti pannakabalay, ket ti daga napusek kadakwada. Edi kuan na bangon ti baro nga ari sa Ehipto, iso adi nang bigbig ken Jose. Ket kinunana kadigiti turayan na, kitayen nyo digiti tattao nga anak ti Israel. Aduda ken man nakabalinda ngemda tayo. Umay kayo, agaramid tayo asisa sariri kadakwada, dilaket aduda pay. Ket numapasamak ti gubat, tumipon da pay kadigiti kabusor tayo, ket makikabilda kada tayo. Ket pumanaw da ditoy adaga, iti kasta is insada digiti mangdagdag kadakwada, ama madagsen kadigiti awit da. Ket imbangunan da ni Faraon kadigiti ili apagipenpenan ti taraonen da. Apitum ken Remeses. Ngimno kasano ti pamarparigat da kadakwada ad-addamet ti aduda. Ket ad-adda ti panagrukbus da. Ket matuukan da iti maipanggip kadigiti anak ti Israel. Ket digiti Egyptios, inadipen da si inget unay, digiti anak ti Israel, ket pinapait da, ket panagbiag da iti nakaro, apan nakaadipen. Iti panagmasa, ken panagladrilyo, ken amin nakita ti pakaramatan iti talong. Amin nga aramid da, iso, apinangadipen da, iti napalalo kadakwada, ket ti ari ti Ehipto imbaga nakadigiti mamaltot nga Hebreos, at tinagan, ti maysa sifra, ket tinagan kadakwada po, ket kinunana, intuno, mamaltot kayo kadigiti Hebreas, ket makita yo idayjay pagpaanakan, no anak a lalaki, patayan yun tungarod, ngem no anak a babae, agbiagto. Dito'y kakabsat, makita tayo, ken may mutektekan tayo no kasano, iti panangaramid iti madi nga wagas DJ nga ari ay tinakagabsat iti Ehipto. Nga kunana kadigiti mamaltot no ti lalaki wenno ti babae kitagana ket lalaki ti anak nagabsat papatayen da. DJ may nga maladaga nga lalaki apay. Gaputa narukbos alistong madu digiti Israelitas kagabsat iti nga lugar isu nga nadanagan iti ari. Amangan laing kuna nakakabsat tinaibasa itay amangan laing ni Sudan to dagitoy iti manglabang kadakwada itata. Nagdesisyon ti Dios nga espalen na ida iti panakaparparigat da. Inayaban na ni Moises amang idaulo iti iruruarda iti Ehipto. Dahiti dia adal tayo iti naminsan nga maikadu nga naminsan na Domingo ay tinakakabsat. Ket sapela kuma DJ nga adal tayo nimutiktikan yu DJ dakila kari iti apo. Isu nga ituloy tayo ay tinakakabsat. Ket kunani dito, iti Exodus iti chapter 3, iti verses 4, 9 to 10. Ket ni Hubay di makita na si Mibay nga agbuya, ti Diyos inawagan na, nanipod iti nga ti kayo abasit ket kinunana, Moises, Moises, ket isu kinunana, adtuya. Ket ita, adtoy at iunoy di kita anak ti Israel, di manon kanya, may sapay,
nakita ko ti papanparigat nga ipapaikadakwada digiti Ehipsyos. Umay ka nga rut ita, ket ibaon kanto ken Faraon, tapno ipanaw mo ti ilik nga anak ti Israel iti Ehipto. Iti deta gundaway iti nabsat panawin digiti mamatto nga isu nga naaramat ni Moises ay iti nagkakapsa. Ket ditoy no kasano nga pinalubusan ni Faraon ida, ngem anya tinaramid ni Faraon kakapsat. Pinakamat na metlaing ida. Iti Exodus iti chapter 14 iti verse 8. Ket ni Hiuba pinatangken na ti puso ni Faraon nga ari sa Ehipto. Ket kinamat na digiti anak ti Israel, ta digiti anak ti Israel rimwarda babaen iti ima aman nakabalin. Nagdanag digiti Israelita ngem pinatibker ni Moises ida. Iti Exodus iti chapter 14 verses 13 to 14. Ket ni Moises kinunana kadigiti tattao, di kayo agbuting, agtal na kayo. Ket kitayen nyo ti panangispal ni Hiuba, nga ramiden nanto kada kayo ita nga aldaw. Tadigiti Ehipsyos anakita yu itang aldaw, ore kaano, di kayon to idan makitan. Ni Hiuba, makibakal to gapo kada kayo. Ket da kayo agtaeng kayto as itatal na. Ni Hiuba ay tanapsat binilin na ni Moises. It Exodus iti chapter 14 verses 15 to 16. Ket ni Hiuba kinuna na ken Moises, apay-apay awagan na. Sawem kadigiti anak ti Israel amagnada nga agtuloy. Ket sika itayag mo ta sa rukod mo ket yunat mo ta ihimam iti baybay. Ket pagbisngayem ket digiti anak ti Israel sumrek danto iti pagtengaan ti baybay iti rabaw ti daga anamaga. Ditoy ay tinapsat makita tayo no kasano iti pannakabalin iti Dios. Ditoy ngay naaramat ni Moises kakapsat ket ditoy iti takakitaan iti kinabilig iti Dios. Isu nga kunana apay-apay nga inawagan na o awagan na. Iyon nat mo tayo imam, ket pagbisngayim, digiti ti baybay, ket digiti anak ti Israel, agtuloy da nga magna iti nagtingaan, digiti danom, ken kastameten iti namaga adaga. Ket ijay kakapsat nga nagtulig ni Moises, ket digiti Israelitas, iti bilin, kita nyo kakapsat. No nagtulnog, digiti Israelitas kakapsat iti bilin, nga magnada nga agtuloy, anyat inaramid da. Nagtuloy da ay tinagkakapsat. Ket ni Moises inyon natiiman iti baybay. Ket pinagsanod ni Hiuba ti baybay gapu iti napigsang angin iti dayat tinagpatnag. Ket inaramid na ti baybay adaga anamaga. Ket digiti dandanom na bingay da. Ket digiti anak ti Israel simrek da. Iti nagbeetan ti baybay iti rabaw ti daga anamaga. Ket digiti dandanom isuda idi kadakwada ti may sa abakod iti makannawan ken iti makanigit. Just imagine ay tinagkakapsat. Magna kayo iti nagbetngan iti left and right nga danom nga nakangat-ngato kakapsat. Ano nga tatrik nayo? Mabaling nga agbuteng kayo kakapsat wenno anyaman. Ngem anya iti bilin. Agtuloy kayo, magna kayo kuna iti Dios. Ket inaramid digitoy ket anyat napasama. Naisalakan da kadi. Ituloy tayo nga basahin kakabsat iti Exodus. Iti may kadwagon daway binilin ti Diyos ni Moises ket digiti kinmamat nga Ehipsyos natayda. Kita nyo kakabsat. Talaga nga digiti Ehipsyos ket si didido da kakabsat nga mang parmek, mang patay amin Israelitas. Sinurot da ida. Iti daydi nga nagnaan digiti Israelitas. Iti Exodus iti chapter 14 iti verses 26 to 27. Ket ni Hiuba kinuna na ken Moises ilayat mo taimam iti baybay. Tapno digiti dandanom agsublida amang gabor kadigiti Ehipsyos. Kadigiti lugluganda. Ket kadigiti kabalyera da. Ket ni Moises inlayat na ti iman iti baybay. Ket ti baybay nagsubli ti bileg na. Idi ang nagbanawag ti bigat. Ket digiti Ehipsyos intalawan da ti danom. Ket ni Hiuba impasag na digiti Ehipsyos iti nagtetengaan iti baybay. Iti Israel ay tanagkakabsat na isalakan ken nawayawayaan. Anya nga ta iti napintas nga maadal tayo. Idi tanagnada iti daydi nga nagbetngan iti danom ay tanagkakabsat. Iti Exodus iti chapter 14 verses 29 to 30. Ngem digiti anak ti Israel nagnada iti daga namaga.
iti nagbetan ti baybay. Ket digiti dandanom isuda iti timay sa abakot kadakwada iti ima da makannawan ken ti makanigit. Kastoy iti panangisalakan ni Hiuba iti Israel iti daydi nga aldaw iti ima digiti Ehipsyos. Ket ti Israel nakita na digiti Ehipsyos anataydan iti igid ti baybay. Iti daydi nga gundawi kagabsat sigun ti suri ti Biblia ken palawag ni Apostol Pablo nga mabasa iti chapter 1 iti 1 Corinthians iti chapter 10 iti verses 1 to 2. Tadyak kayat adi kay maamuan kagabsat. Adi kiti amatayo at dadaamin iti babati ulep. Ket di malyasat daamin iti unag iti taaw. Ket nabaw ti saranda amin ken Moises iti ulep ken iti baybay. Kitan nyo kagabsat. Dijay iti nakaramatan iti danom iti may kadwa nga gundaway. Iti muna, teko na kitatay, iti panawin ni Nuwe. Naramat de di danom ay tinagkakabsat nga nang patay amin nga daangis nakakabsat. Nga de tiruar kadaydi nga daong. Kadaydi adaydi uneg iti daong isu dalang tinisalagang kakabsat. Ketidi iti panawin ni Moises kakabsat. Idi ti enwar na ida manipod diti Ehipto diti met nga napasag digiti Ehipsyos. Baeten ti pan nakaaramat iti danom. Baeten ti pan nakaaramat ti danom natay digiti Ehipsyos. Baeten ti pan nakaaramat ti danom digiti Israelitas ngiso nga di malyasat kadaydi nga baybay. Dayti met kakabsat nga kuna ken isuri ti Biblia nabaw ti saranda amin ken Moises iti ulep ken iti baybay. Iti danom idilayos ni Nuwe kasping iti bautisar amang isalakan kadatayo ay tinakakabsat. Nga mabasa iti 1 Peter iti chapter 3 iti verses 20 to 21. Ket tilalasad digiti Israelitas iti baybayan na labaga na ibilang apan nakabautisar da. Ang mabasa met kakabsat iti 1 Corinthians iti chapter 10 iti verses 1 to 2. Ngarud ay tinakakabsat. Dahiti nga adal tayo may panggip iti danom. Masapol ng iti tunggal may sagada tayo. May salakan tayo manipod iti basol. May lapsat tayo kapsat manipod iti basol. Baetin iti pan nakaramat iti danom. Gapot ti danom ay tinagabsat akas isuri ti Biblia. Iti 1 Peter iti chapter 3 iti verse 20 iso dayti tinangisalakan kadanuwe. Nga kunana ditoy dagidjay nga nasukir da idin unanang aldaw. Idagurura iti itidog nga anos ti Dios. Kadigidi nga aldaw ni Nuwe. Idi maisagsagana pa iti daong iso anak isalakanan kadigiti basit. Gapu iti danom kayat nangasawin 8 nga kararwa. Iso nga kadatayo ay tinagapsat ngagdingdingi. Sapay la kuma iti tunggal maysa kadatayo masapol iti bautisar iti tunggal maysa tapno iti kasta may salakan tayo ay tinagakapsat. Datayo na mabautisarang tayo tinagin na Apostol Kristo, ikawes tayo ni Kristo. Ulitek ay tinagabsat. May salaing, ngiti masapol, nga aramiden iti tunggal may sagada tayo. May salaing, iti masapol nga pagserkan tayo, tapni ti kasta, may salakan tayo, akas idi tiyempo ni Nuwe. May sa iti naaramat, nga pagnaan, nga pagserkan, digiti simrek iti daong, nga mabasa iti Genesis iti chapter 6 iti verse 16. Kahit kumanabasahin ay tinagabsat. Ket tiruangan ti daong ikabil mon ti bakrang na. Ket aramiden to ti talo akat saaran ken kuana. Maysa iti baba iti tenga ken iti ngato. Anya nga ta iti pakiinag-inigan. Daytoy nga pagnaan nga sumrek iti daong kadigiti nga gundaway ay tinagabsat. May samit kagabsat iti masapul nga pagserkan ti tunggal may sa kadatayo. One entrance. Siya sinno iti masapul nga pagserkan tayo kagabsat. Awan sa bali do din ni Kristo. Gaputan ni Kristo iso iti ruangan nga kuna namit laing iti Juan iti chapter 10 iti verse 9. Siya ti ruangan. Ti sumrek amag nakanyak may salakan to. Ket sumrek ken rumwarto ket makasarak to iti pagaraban. Kitan nyo ay tinagagabsat. Daytoy nga ruangan ng iso na Apostol Kristo, iso lang ti pagserkan tayo. Kitan nyo, idi panawin ni Nuwe, kung nagtumaning kakabsat, nesalakan da, gapot isiserek da, kadedi nga daong. Ket kadatayo met kadigiti nga gundaway,
Sumrek tayo ken ni Apo Kristo. Iti panawin met ni Moises kakabsat, anya iti kuna iti Dios. Sumrek kayo, agtuloy kayo iti baybay. Ket anyat napasamak, nagbisngay kakabsat, dedi nga danom. Beten met laing iti panakabalin ti Dios nga panakaaramat ni Moises ay iti nakakabsat. Isu nga iti tunggal may sagada tayo, kadigiti nga gundaway. At damit iti maysa nga masapol nga pagsergaan, iti tunggal may sagada tayo awan sa bali, no diniapo tayo nga Hesu Kristo. Gaputa, awan sa bali iti nabsat, no sumrek tayo, kini Hesu Kristo, dito'y nga masarakan tayo, iti may maysa nga familia. Akas, kininuhe, may samit nga familia iti nabsat, nga makita tayo, iti unig, iti daong. Nga kuna namit lang iti Genesis, iti chapter 7, iti verses 1 and 7. Ket ni Hiuba kinuna na ken Noe, sumrek ka ken amin nakabalay mo iti daong. Ta nakita ka nalinteg iti sangwanak iti akapututan. Ket simrek ni Noe, ken di kiti anak na lalaki. Ken ti asawa na, ken di kiti asawa, di kiti anak na naikuyok ken kuha na iti daong. Ang maipuon, kadigiti dandanom, iti layos. Iso nga, datayo kakabsat. No sumrek tayo met ken Kristo, at damit it may isang familia nga makita tayo, ken pag-itipunan tayo, the children of God. Isu dagito nga mauna namit laing na Apostol Pablo, manipod iti Galatia, iti chapter 3, iti verses 26 to 29. Tanak nati amin ti Dios gapu iti pamati ken Kristo Jesus. Tadagop yu anabaw ti saran ken Kristo, in kawesyon ni Kristo, ken kuana, awan Hudyo ken Grego, awan ti adipen nga agwayawaya, awan lalaki wenno babae. Tada kayo amin may sakay to ken Kristo Jesus. Ket no tao na kayo ni Kristo, dagay nga ti kapututan ni Abraham, ken nagtawid kas iti kari. O, kita nyo kakabsat. Iso nga, datayo kakabsat, may salaing, iti agtawid, iti DJ nga kari. Kasi di adal tayo kung nagtuman ng kakabsat. DJ kari nga nindaklan, iti Diyos, iti tunggal may sagatoy kakabsat. Kari ti Diyos na indaklan ken isang sangayan, awan sa bali, no di tibiyag, ngagnanayong, ay ito nakakabsat. Iso nga, kari iti tunggal may sa kakabsat kay Kristo. Masabol nga rod, nga may itipon tayo, iti deti familia ni Kristo. Sumrek tayo kay Kristo kakabsat. Iso lang iti tayo kunan nakabsat, siyak tiruangan, tipudno ken tibiyag. Iso nga masabol nga iti tunggal may sa, sumrek tayo kay Kristo kakabsat. Tapno iti kasta, mabauti saran tayo, beten iti danom. Iso nga ti danom, uliti kakabsat ti danom, nabili, nisang sangayan. Tadayto nga danom, iso dayto iti mamaglasin, iti managbasol, ken kastamet ten digiti nalintig. Gapot ati nasumrek tayo, ken Hesu Kristo kakabsat, ket mabauti saran tayo, ket may tipon tayo, iti iglesia ni Hesu Kristo. Nga iso dayto, iti nakisalakanan, danuwe, dedi nga daong, iso nga nasumrek tayo met iti iglesia ni Hesu Kristo kakabsat, iti borong nga tulag, 100%, isumet iti pakisalakanan ti tunggal may sagata tayo. Anat ko na Apostol Pablo. Iti Efeso, iti chapter 5, iti verse 23. Tati asawa lalaki iso ti ulo ti babae, akas met ni Kristo. Iso ti ulo ti iglesia. Ket isumet laing ti mga isalakan iti bagi. Ken mabasa pa kakabsat ni iti 2 Timothy, iti chapter 2, iti verse 10. Gapuna siya kag sagabak, amin gapu kadigiti napili. Tapno magunudan damit ti panakisalakan, nga adda ken Kristo Jesus agraman gloria nga agnanayon. Nga rod ay tanagkakabsat ken Kristo. Masapol nga ro, iti tunggal may sagada tayo, aramiden tayo, iti banang nga kahit iti hapo. Akas inaramid, danuwe, ken ni Moises ay tanagkakabsat. Impakita na, binilin na ida, tapni ti kasta, may salakan da ay tanagkakabsat. Kitita, kadigiti nga gundaway, ada tayon, iti borong nga tulag, ay tinagabsat, panawin na Hesu Kristo, panawin iti parabor, tilaing, masapol nga ramiden tayo, mabauti saran tayo kakabsat, manipod iti danom. Sumrek tayo, ken ni Apo tayo Hesu Kristo. Tapni iti kasta, may tipon tayo, iti familia, ni Apo Hesu Kristo, ngayso iti iglesia, ni Apo Hesu Kristo, ngayso iti bagina, ay tinagkakabsat. Iso nga, iti tunggal may sagada tayo. Aramiden tayo, kas may parbing, iti kayat, iti Apo. Masapol, iti tunggal may sagada kakabsat, adda di jay ingkari, iti Apo. Nga kuna namit laing
iti biyag agnanayon ken dakkel a karina nga mabasa iti Matthew iti chapter 25 iti verse 46 ket digitoy digiti hantong agtulnog kakabsat ket digitoy mapandan ti dusag nanayon ngem digiti nalinteg iti biyag nga agnanayon. Ken kastameten iti Efeso iti chapter 4 iti verse 4 adda maysa abagi ken maysang espiritu akas met ti pannakaawis yo iti maysang inanama iti pannakayabyo nga kakabsat. No, ti kunan Apostol Pedro, tadumteng ti tiyempo at ti pananguko mangrugi ti balay ti Diyos. Ket no mangrugi kada tayo, anyan to ti tungpal, digiti saan nga agtulnog iti ebanghelyo ti Diyos. Ket no tinalinteg, narigat iti panakisalakan na, sa dinno ti pagparangan, digiti nasukir ken managbasol. Kitan nyo kakabsat, digiti adda iti ruar, dedi nga daong, ket dedi nga danom iso iti nang patay kadakwada. Ket ita, idi tiyempo ni Moises ay tinagabsat, idi simrekda, kaday di nga baybay. Ket digiti Egyptios ay tinagagabsat, simrek damit. Ngimgay, dedi nga danom, iso damit tinang nang papatay kadakwada. Digiti Egyptios ay tinabsat. Iso nga, iti tunggal may sa katatayo, masapul nga ro, nga ramiden dayo kas maiparbing, iti kayat, iti apo. Ulite kakabsat, iti danong, ni sangsangayan, daytoy, kita talaga nga kasapulan, iti tunggal may sa katatayo. Ngem ti danom, aging gana kadigiti nga gundaway, kasa may sang kontrobersyal, ay tinakakabsat, talaga nga nabara, ay tinakakabsat, iso nga ti danom. Ulitek, inaramit ti Diyos amay sa kadigiti kangruna na kasapulan, iti panagbiag iti tao. Naramat pa detoy, iti managlasin ti Diyos, kadigiti managbasol, ken iti kinalintig. Ket ti panakisalakan ti Diyos kadigiti tao, iti babaen iti danom. Ket kaasping, iti panakisalakan met, kadatayo, itang agundaway. Beeten, iti panagbautisa. Alawing kakabsat, mapamanen ti oras tayo, ket sabela guma, ni Apo Diyos, ti kangrunan mong bendisyon, iti tunggal may sagada kayo, kita sabela guma, agpatpatuloy kakabsat, nga dumngig, iti deti nga programa, ti suro ti Biblia, ngipapay kada kayo, iti Church of Christ, iti burang tulag. Ketulitek, ti agyaman kada kayo amin, nga mang subsubaybay, deti nga programa, hanggang nga may naganan aming kakabsat ket ni Apo Diyos, iso, iti kang runaan mang bendisyon, iti tunggal may sa kadatayo. Kiti batik nga kada kayo kakabsat, iti nimbag, nga oras, ken malim, iti tunggal may sa kada kayo.